öksürüğünde oldukça etkilidir. 1 yaş altındaki çocuklara bal verilmez. 2. Zencefil doğal bir yatıştırıcıdır ve boğazı rahatlatır. Kullanımı: taze zencefili ince ince doğrayın, üzerine sıcak su ekleyin, 5 ila 10 dakika demleyin. İsterseniz biraz limon ekleyebilirsiniz. Günde 1 ila 2 bardak yeterlidir. 3. ılık buhar, özellikle kuru ve tahriş edici öksürükte çok faydalıdır. Nasıl yapılır? Bir kaba sıcak su koyun, başınızı havluyla kapatın, 5 dakika buharı içinize çekin. Bu yöntem boğazı nemlendirir, balgamın yumuşamasına yardımcı olur. 4. İhlamur ve adaçayı, bu bitkiler boğazı rahatlatır ve öksürüğü yatıştırır. Özellikle boğaz ağrısı, ses kısıklığı, soğuk algınlığına bağlı öksürükte etkilidir. Ada çayını günde 1 ila 2 fincandan fazla